Lis contis des mans verdis. Idee e tescj di Roberta Masetti. Le conte di Madalene. Jù, une volte, la gnot dai muarts, si contavin, ta lis stalis là che lis fameis si cjatavin insieme, contis spaventosis di fâ deventâ blancs di pôre. Une zovine e faseve l'amôr cuntun zovin che al jere lât soldât in vuere e che al murì. Une gnot la morose lu jodè presentâsi sot il balcon e la invidà a une fieste da bal. Il saltât al fevelave pôc, però al cjantave: «Ce biel lusôr di lune plene, un vîf e un muart cjaminin insieme. Âstu pôre, ben gnot?» La seconde volte che al cjantà, la fantate e tacà a capî e, plene di pôre, e voleve scjampâ. Alore lui al disè da meti il so pît cjamp sul pibon di lui e jê e à sintût che le menave vie lontan, indulà che al jere muart. Par fortune, daspò la puà dongje une canoniche e jê e tacà a clamâ il predi. Il predi al disè lis preieris e lis conjuris, ma no zovave a nuie, parcè che i doi a vevin fat pat di no bandonâsi ni in vite ni muart. Alore il predi al tirà dentri dal puarton la fantate, ma il soldât al bateve come un mat su la puarte e nol leve vie. Cussì la zovine e impirà un dêt tal bûs de sieradure e chel dêt se le puartà vie il soldât, sparint tal nuie. Sul mûr di stanzie la lum e ingrandive ombris di fâ pôre. Dino Virgili, L'aghe dapît la cleve. Mandi!